Simu diretamente telefone ida husi Vatikanu, mai husi Monseñór Marcos Prizi, hodi fó-hatene mai katak nia iis kotu, iha tuir oras Roma ninian, Itália ninian, tuku 7 liu minutu 35, ne'ebé ita-nian karik tuku 3 lokraik liu minutu 35. I notísia ida-ne'e loos duni halo ita hotu laran todan, triste, tanba ita hotu foin mak fulan hirak liubá, ita sente ninia prezensa iha ita-nia leet. Ita-boot sira hatene di'ak karik nia fila husi Timor, nia fila husi Timor, nia repete nafatin dehan katak sono innamorato con Timor. Katak ha'u-nia fuan ne'e iha hela Timor. Ha'u-nia domin ne'e iha hela Timor. I liafuan ida-ne'e nia lakohi halo iha fatin barak. Iha Timor mak nia espresa ninia liafuan ida-ne'e mai ita sarani. Ne'e duni ita loos duni katak la'ós de'it mak ninia vizita nia ita foti hela nia fuan, maibé ita mós loos duni ita sente tebes oinsá Papa Francisco ninia prezensa, ninia domin mai ita timoroan sira, iha loron tolu nia vizita iha ita-nia leet. Ne'e duni ho sentimentus ne'e hotu, ohin hakarak atu konvida, loos duni nu'udar ema, ita hotu laran triste, laran todan, tanba lakon Papa ida ne'ebé ita hotu hadomi, maibé nia mate loos iha domingu de, iha loron Páskua ninian, mate loos iha loron Páskua. Tan ne'e hakarak atu konvida sarani hotu, mai ita atu reza ba nia. Mai ita hotu reza ba nia. I ohin ha'u ko'alia ona ho Prezidente Konferénsia Episkopál, Dom Norberto Amaral, nia fó-hatene mós atu hahú aban dadeer husu ba pároku sira, atu iha parókia hotu-hotu iha Timor nia laran, ne'e duni ha'u hodi Prezidente Konferénsia Episkopál no Bispu Maliana, Sekretáriu Bispu Maliana nia naran hakarak atu konvida pároku sira hotu, atu hahú aban dadeer ita, iha ida-idak nia fatin, ida-idak nia parókia oferese misa espesiál ida ba iha Sua Santidade Papa Francisco ninia klamar. I depois konvida mós bispu sira mós sei marka, bispu dioseze ida-idak sei marka fali loron ida atu halibur kada dioseze. Iha ida-idak nia dioseze atu halo mós misa ida espesiál hodi hein, ita sei hein hela bainhira mak loron funerál ninian, i husi ne'ebá mós sei fó sai ba ema hotu. I ne'e mós sei marka fali loron ida, besik ba loron funerál nian ka, depois ou antes, tuir disponibilidade dioseze ida-idak ninian, sei halibur nia pároku nia sarani sira hotu, atu halo tan misa ida ba Amu Papa ninian nu'udar dioseze ida-idak. Ne'e duni ida-ne'e mak ohin mensajen ne'ebé ita-nia Prezidente Konferénsia Episkopál husik hela mai atu mós komunika ba pároku sira hotu. I hodi fó-hanoin mós ba pároku sira hotu, katak hahú aban dadeer, iha kuandu temi Papa nia naran, agora ho Papa ninia, Papa Francisco ninia mate, to'o iha nia naran ne'e la temi ema ida nia naran, husik mamuk de'it. Ida-ne'e fó-hatene ba pároku sira hotu, tanba Papa mate ona, entaun agora to'o iha ne'e husik de'it hodi hein, to'o fali, ita simu fila fali Papa foun ne'e tuirmai. Ida-ne'e maka hakarak fó-hatene, hahú aban mós, tuir toman iha fatin hotu-hotu ninian, hanesan uluk wainhira Papa Bento mate, iha embaixada, iha ita-nia nunsiatura loke atu bele konvida ita-nia na'i-ulun sira ho diplomata sira atu halo asina, sei bá hakerek sira-nia kondolénsia. Ida-ne'e sei komunika liuhusi protokolu sira ba nunsiatura ninian, ne'ebé sei halo iha Lecidere. I ba sarani hotu ne'ebé hakarak atu lori ai-funan ruma, oinsá atu reza ba iha liuliu Dili ninian, ita konvida sarani sira hotu, iha monumentu Lecidere ninian, iha Na'in Feto ninia ain, hahú aban 10 horas ba oin ne'e, sira ne'ebé hakarak atu halo orasaun espesiál ruma ba Na'in Feto, konvida sarani sira mai de'it iha Lecidere, monumentu Lecidere nia oin, Na'in Feto nia oin, tau ai-funan iha ne'ebá, halo ita-boot sira-nia orasaun, depois i ida fila fali. Entaun, por enkuantu, ida-ne'e mak bele komunika ba ita-boot sira, husu ba sarani hotu-hotu, oráriu buat ida-ne'e foin karon ona, maibé ida-idak iha uma, ita hanoin reza ita-nia tersu, oferese sakrifísiu sira, ita halo, hodi oferese ba iha Amu Papa ninia klamar, i tuir ne'e Maromak mak sei haraik ba nia grasa ne'ebé nia presiza. Father, could you please resume the English because I'm from ABC News? On behalf of Episcopal Conference of Timor, I would like to confirm to all the Timorese people, especially the Catholics, on the news of the passed away of His Holiness Pope Francis. As all of us know, we follow the news that His Holiness, he passed away this morning at 7:35 Italy time. In Timorese time, around 3:35 in the afternoon. And I receive also a news from Monsignor Marcos Priesti, the former representative of the Vatican here. He contacted me personally, confirmed that news about the passed away of Holy Father. For this reason, today, the president of Episcopal Conference invite all the priests of the three dioceses start tomorrow morning, that will have a special mass in each parish for eternal repose of His Holiness Pope Francis. And each diocese, they will arrange that each diocese will have also one special mass for the eternal repose of the Holy Father, depends to the time they will arrange during these days. And for all the Timorese people, the Catholic, those who wish to bring a flower to pay their respect to His Holiness, we prepare the Jardim Lecidere in front here in Lecidere. Just bring their flowers to lay down and pray, lay down the flower before the monument of Our Lady, and then they can pray their prayer for the Holy Father. So that's the news. Father, do you have a planning? Desculpe, eu queria te pedir também se posso fazer só uma mensagem pela morte do Papa Francisco em português. Pode ser, Sr. Em nome da Conferência Episcopal Timorense, queria confirmar a notícia do falecimento da Sua Santidade Papa Francisco, do Papa Francisco. Hoje recebi também um telefone do Monsenhor Marcos Priesti, era o representante do Papa aqui em Timor, me comunicou só, o falecimento foi esta manhã em Roma, às 7:35 horas de Itália, e aqui em Timor, 3:35. O presidente episcopal da conferência também pediu para todos os padres, párocos e os fiéis, comece amanhã de manhã e comece cada paróquia organizar uma missa especial para a intenção do Papa Francisco. E depois, cada diocese organizará, segundo a disposição de cada diocese, organizará também uma missa, cada diocese, para a mesma intenção. Para Timor, o falecimento do Papa, para os timorenses, para os católicos, ficamos muito ligados à sua presença no mês de setembro, porque o Papa, quando deixou Timor, dizia que sono innamorato com Timor. Então, a sua santidade levou com os timorenses no coração. Também o Papa também, os timorenses também, ficou também, o Papa está no coração do cada timorense. Então, fica mesmo esta proximidade com cada timorense. Então, esse momento é um momento muito comovente, especial, histórico. Sim, sim, Kada Timor sente mesmo esta perda, mas temos sempre coragem para continuar a rezar para o Papa. Enquanto cardeal, vai viajar agora para Roma brevemente. Estou a aguardar ainda as comunicações sobre o horário, não tenho ainda comunicação. Agora, primeiro, está sobre a organizar sobre o falecimento. Sobre a partir para a Itália, não tenho ainda confirmado o horário. Certamente será até o Amanhã, a partir de amanhã de manhã, os timorenses podem vir prestar a sua homenagem ao Papa Francisco a partir das 10 da manhã aqui no Jardim do Lecidere. Para os governantes, para o chefe de Estado, chefe de governo e governantes e os diplomatas, preparemos um livro de condolência. Devia ser lá em nunciatura, mas agora, com o ausente do responsável, então decidimos para na casa, na residência do bispo, será, então, um livro de condolência para todos. Começa às 9, 10 da manhã, começa a assinar o carta, o livro da condolência. E para os fiéis, para prestar homenagem para a sua santidade, disponibilizaremos o jardim de Lecidere. No mesmo monumento de Nossa Senhora, com as flores, tudo, e depois as flores, depois tem um coraçãozinho lá, depois, e essas, pelo menos até agora, são as orientações, e outros depois virá depois. Obrigada. Sua Eminência, sarani sira husu igreja atu, se bele loke altár Tasi Tolu, se bele, se lembra misa iha altár santu Tasi Tolu, duké mai iha monumentu Nossa Senhora. Sin. Kona-ba Tasi Tolu nian, ita sei organiza duni. Maibé, tanba ita hatene katak ita sei organiza duni, Dili ninian, ami seidauk deside, maibé Dili hanoin hela. Hanoin hela, katak kuandu buat hotu loos ona, sira hotu ne'ebé disponibilidade, ita bele, se haree mós tuir iha ne'ebá ninian oinsá, ita organiza misa ida, ba sarani hotu ne'ebé iha meius, ita ba Tasi Tolu, sei organiza misa ida ba intensaun ida. Maibé agora atu ba, be, atu kontrola uitoan ai-funan, Tasi Tolu, ne'e ami hanoin di'ak liu mai uluk lai iha nasaun nian tanba, por enquanto ida-ne'e maka, buat sira bele muda, ne'e? Agora, provizoriamente, notísia to'o lai, ne'e? Para ita bele, sujestaun sira-ne'e bele muda, wainhira ita ko'alia, ami ho mós sira ne'ebé iha ligasaun ho buat sira-ne'e, ne'e? Misa Tasi Tolu semana ne'e laran? Ita sei haree ho mós, rona mós, sei akompaña mós notísia ne'ebá ninian. Agora, se haree agora, primeiru sei organiza uluk parókia sira hotu lai, i depois, tanba dioseze ninian Dili, tau ema ontem ami hanoin mós duni, atu halo iha Tasi Tolu. I depois sei koordena fila fali mós ho instituisoins de pertinentes ba iha preparasoens sira-ne'e. Sin, Sua Eminência, sarani sira mós husu, se bele igreja koordena ho governu para aban bele fó lisensa ba públiku, tanba sarani sira hakarak atu ba halo orasaun iha Tasi Tolu. Di'ak, ida-ne'e, obrigadu ba sujestaun, i ida-ne'e tenke koordena lai, ne'e, provizoriamente seidauk, ne'e, mas ita talvez lai, halai, ne'e, sira hakarak ne'e, sira mai uluk lai, ne'e. Depois, kuandu buat, ne'e, outro dia. Obrigadu ba iha sujestaun sira, ne'e, depois, ya. Sin, Kardeál, ha'u mós atu husu, ita-boot nia pozisaun hanesan Kardeál foun, karik bainhira atu halo eleisaun foun ba iha Papa foun karik, oinsá ita-boot sei partisipa ka lae? Tuir lala'ok ne'e, ha'u tama duni iha lista to'o ba. Maibé agora seidauk komunikasaun ba. Jadi, na, labele seidauk ko'alia kona-ba buat ne'e seidauk komunikasaun. Agora daudaun ne'e tanba foin mai notísia kona-ba ninia mate, oinsá ita organiza, uluk ita rai-laran lai, depois ba ita ne'ebé tuirmai nian, se karik, anu, iha loron, iha tarde liu, loron ida rua tan, sei halo komunikasaun kona-ba buat ne'ebé. Father, Pope visit us in Timor-Leste last year. Could you please tell special message for all Timorese representing the church in Timor for the Pope dies? The special message. As I told a while ago, that this Pope, His Holiness Pope Francis for the Timorese is a very special because during his last word to the Timorese people and to Timor, he was saying that I'm really in love with the Timor. I'm in love with the people, in love with Timor. And this is really a very strong message for East Timorese. I think that's why I think he's passed away. Of course, East Timor, we feel a lot this, we'll see how moves East Timor. We'll see the reality, how these words touch the heart of East Timorese. Obrigada. Sua Eminénsia, karik ita iha hanoin ruma para atu fila ba sarani atu hasai bandeira. Tuir orientasaun ne'e, ne'e, iha bandeira Vatikanu ninian. Tanba ne'e setór la iha, tanba ne'e kardeál, nu'udar kardeál, iha ne'e ami dala tiha. Entaun ne'e iha setór, iha Lecidere, tanba ne'e kardeál ida, entaun nia iha autorizasaun atu bele uza bandeira Vatikanu, entaun iha prezidénsia kali ne'e, ohin dada, ohin, depois de notísia ida-ne'e, ita dala tiha ona bandeira tuir nasaun. Ha'u hanoin parte, sem dúvida, Estadu ninian sei iha komunikadu ofisiál husi parte governu, Estadu ninian ne'ebé ha'u labele antisipa buat ne'ebé. Ha'u hatene katak sei iha buat ruma duni, maibé parte governu sei halo. Amu, kona-ba misa kada parókia ne'e, ninia oras ne'e uniforme misa ka lae? Ida-ne'e mak orsida, depende mós karik ba dioseze mak sei uniforme. Parókia ne'e orsida depende mós pároku sira-ninia oras, ba sira-nia hotu, ba depende ba sira-nia inisiativa. Ne'ebé ohin Papa, oh, deskulpa, Dom Alberto la to'o atu dehan. Depende ba iha disponibilidade pároku sira-nian.